Bara, Pambatang Lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Kumusta po kayaan sa tuyang sitwasyon sa palibot? Nasa damage assessment po ang sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Para aramon po ang sitwasyon, pero very, very light. Dahil ko aram kung paano ang sabihin kan, gataram nga, di mo aram. Kwantabi bako masyadong dakol mga tugang ang danyo sa tuyang palibot dahil lang taday kita tinamaan kan bagyo. Taod-taod tabi, makikipag-ugnayan muli tayo sa Pag-asa para po ipa-assess ang sitwasyon kung hay na po mga tugang si upong sa mga oras na ini para po masabutan tatabi ang sitwasyon kung ano na, and then ang mga latest na informasyon may kinaraman po mga tugang sa deployment kung sa tuya tabi na mga ang sa tuya tabi na mga evacuees diyan po sa tuyang lugar pwede pang maguli, pero dengo na po maguli gari madalom ang palibot madalom ang palibot, pwede po mga tugang na magkaigwatabi ki uran. Madampog ang palibot, baka po doon kumusog ang uran. Igwatabi kita ki problema. Stay put muna habang dahil pa po nagpaluwas ki orden mga tugang sa tuya tabing mga otoridad. May kinaraman po dyan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome sa programa ng Hapot, special broadcast kan DCGD. Hapot, kaiba. Ngunyan po nga daw. 3M, ang lalaking hindi inuumaga. Aramon ta daw ang bit-bit na istorya kasabay po mga tugang si Karen Ala. Karen, good morning. Yes, BP Henry, halos back to normal ang sitwasyon sa palibot. Pati na kaining mga individual na nanunutaran niya to digdi sa Old Albay District kan Ciudad Min Legazpi. May mga street sweepers na kayang naniniligid na. May mga jeep na kitang nanunutaran na nagpaparasada na. Pati mga tricycle driver, nagpipila na, nagpapasada na. Ayun, good. Agad, may iba sa ng mga evacuees na manunutaran niya to na nagluluwas na sa saindang evacuation center. Kapag sabi kan iba na maruluto sa nadaini, sarong minda, mantang susog sa Legazpi CDRRMO, talagang dahil mo mapupugulan ang mga siring kaini, sinating talagang ugaling Pilipino na sa kuday panay hilingan o nakaka-experiensya nila o di panahon, kahit ang pamuhay-muhay o kung ano ang gusto nilang giribuhon. Palagad susog sa opisina, tiglalauman na dapat bubaralik inituloy sa saindang evacuation center na sa ibong kan pagluya na kan bagyo sa probinsya, may raot man dilayunin panahon na nakaamba. Asin kung mahiling mo Henry, gari grabe ang ibabagsak Iyo, grabe, madalo mo na no. Grabe, gari may aurora na. May babagsak na aurora na. Okay. Asin, data piglalauman, ang aksidente na pwedeng mangyari dyan, kung bigla na salang may magra-live na yero, dyan sa luwas. Okay. Kaya Henry, padagos kitang nakaantabay, actually so ibang nasa sabatan niya to, may mga daradarang rice cooker, sinapnaan, nagluto ki pamawan na tigpritos nga ki meatloaf, pabaralik sa evacuation center, diba, may darang mga ugasan. Ay nag-uli sa harong para kumuha kipagkaon, tama? Tapos balik sila sa evacuation mo niya na daw. Roger on that. Tama man yan. Taday pa man official order para sa decampment kan mga evacuista. Diba, nagdidesisyon na sa nang mag-ugas kan sa indang kinaunan, sa arong minda, gari medyo hassle man ngaya ang sitwasyon mi sa pag-urugas kan mga plato digdi. Opo.
Okay, sige. Ayan, VP Henry, paramihan tras Karen Ala, this is Jubilin. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwang. Good morning kay Kagawad Ani Asikate. Tamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Happy birthday po kay ex-Kagawad Ses Loresto. Ex-Kagawad Moises Ses Loresto at kay Julian June Toledo Jr. Pati sa sayang aki na si King Toledo. More blessful and long life to all of you. God bless. All right, sabi po yan, mga tugang ni Barangay Kagawad Ani Asikate para po sa Ang hapot. mga birthday celebrants, iba pang greetings ngunya na pagkaaga. Hindi inuumaga. Kumusta na kaya ang mga tinampo? An pinaghihilingon yan tabi sa tuya tabi na lugar, iyan tabi na mga taga 3rd District Albay, no? Pero ilingon ta daw ang iba pang mga sitwasyon, mga tugang sa tuya tabi na palibot, ano yan, may mga pangyayari, mga tugang sa tuya na lugar na data po aram ang sitwasyon. Pero sa iling ko, ang damage talaga. In apera sa Masbate, na susog po duman sa pahayag kasubago ni kan sa tuyang MDRMO duman, na nakauro, na kontak ni Pading Mar, tabi si Sergio, nagulpiman sinda. May mga harong na nawaran tabi kibubong dahilan mga tugang sa tama kan bagyo sa tuya sa tabing lugar. Ano? Kaya mag-ingat po kita mga tugang ngunyan tabi na mga panahon ta sunod-sunod ang mga pag-uuran. Pero pag nakunta ko sa Pag-asa, kakaurunon tagiaray sinda kunta. Ikwa kaya na naman nagluluwasan mga informasyon, may kasunod da asos ko, dahil pa nga minahali, iguana naman. Dahil pa nga minahali, mga tugang iguana naman, kaya abangan niya to lang tabi ang sitwasyon, mga tugang sa palibot. Makihuron daw kita sa Pag-asa. Kumusta? Good morning, Miss Alexis. What a beautiful day. Ay, man beautiful ta, maulap. Tatao na magpuro pilosopo. Tatao. Saan ka nagkaturog tabi? Ay, din na sa office. Pagod ako, naguli ka? Ay, hindi na ako nag-uli. Ma-duty man gila yung aga. Okay. Hindi talaga magandang umaga ngayon? Ay, yari, nagaray-ray na. Ayo, ako ramdam ko talagang mari ang panahon mo niya. Nagarin magayon ang aldaw mo niya. Yata po. Ay, basta garin mari ang panahon mo niya. Maskim, alat ko na. Seryoso. Madampog baga, ano po ini? Kumusta ang dampog tatabi? Ibabagsak ba ang oras na ang tabi, Miss Alexis? Opo, bali, ito ang obserbaran pa na madampog digdi sa Albay, no? Dahil within pakita nitong perimeter nito ni Opong. No? Although, kaso bago pa na-observe ta sa satellite image. So, Opo, dahil man nagbabagsak ng pauran ito. Although, dahil man ni-expect na hindi na mag-uuran. Opo, igwa man gila yun na mga pag-uran na paadsa na mga pagbugso mga uran. Opo. Hay na po ngunyan si Opong. Sa ngunyan po, ulitang nahiling itong si Opong sa vicinity ng Masbate. Shortly after ito ay landfall ulit dito sa Palanas. Okay. So ano po siya? Tama ba? Pwede tanang sabihin na paharayo na po siya sa Albay, sa Satuyang probinsya and Sorsogon area? Opo, technically talagang parayo man ito sa to. Although, dahil man po kita pa kampante maray, no? Dahil, ayun po, within pakita ni kan mga possible na ma-affect na areas. Opo. Within baga sa 460 kilometers na nasa sakop pa nitong bagyo. Okay.
So, pag-araw ka ng sitwasyon, mga perang hanggang anong oras po ini mamatian tan araw ka ng panahon tan na madalom patabi, Miss Alexis? Opo, balitig expect man gila nato na sa mga susunod na araw ay possible pa na medyo yun nga may maulap pa dahil habang itong si Opong ay nasa West Philippine Sea ay pakusugon man ito ang ating habagat, no. Tige-expect pa na magkusog ito habang nasa dagat na, no, sa west ng ating bansa. Okay. Although parayo na siya sa tuya, may igod aki panibagong gari maraot na panahon diyan na may namomonitor po kamo? Sa ngunyan po, wala mang namomonitor pang bagong low pressure or bagyo. Oo. Ganda ng panahon. May nakikita ka? Ay, igwa. Paluluwas ng aldaw, Diyan, pwedeng okay na kitong aldaw na niyo, di ba? Okay. Sige, yung man lang tabi, ang gusto kong ikwanta, may nagharapot kaya. So, pwede ito nang sabihin na technically, sabi mo, si Opong, parayo na sa tuya, and ining aldaw na ini, expected tapan pag-uuran tabi. Pero gaano siya ka-intense tabi, Miss Alexis? Opo, bali habang ito nga si Opong ay digdi pa sa between nitong Mimaropa and Calabarzon area ay kabilang pa rin kan Bicol region, no, sa possible na maapektaran. Opo. So, ayun po, by Saturday man ay nahiling ta sa ating track na forecast na maluwas ito hindi sa may West Philippine Sea, and by Saturday na banggi or early ng Domingo, luwas na kang Philippine Area of Responsibility si Opong. Ay, okay. Kaya alam mo, pighapot ko sa imo itong sugari, may bago na ang pararating na sama ng panahon. Kasi may mga nagpo-post kaya sa SOCMED na may papaabot na tabing panibagong weather disturbance. Wala kayong monitoring yan? Sa ngunyan po, wala pa kitang minomonitor. No, given na itong si Opong ang ngunyan na dominant, dai pa kita na hihiling na bago. Okay. Pero nahiling ko man po ito, so may mention. Medyo warayo pa man, so gari LPA? Opo. Okay. Pero harayo man ito pa. Day pa asob na ki Bareta tungkol naman, Opo. Dakalaon pa ang uncertainty niyan. Harayo pa at medyo haloy pa kung titingnan natin. Okay. Sige po, Miss Alexis, salamat po na maray tabi. Ingat. Opo, thank you. Mga tugang Miss Alexis Revivar sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan tabi, sa another assessment tabi ni Opong, medyo parayo na siya. Makikipag-ugnayan daw kita sa OKFM Sorsogon. Nasa linya po si Rex Bulima. Makikihaputan daw kita kung kumusta sunaging epekto, kung igwaman. Dumantabi sa Sorsogon Province sa OKFM. Rex, good morning, Rex. Kumusta dyan? Yes, VP Henry, maray na aga. Digi sa Muya, medyo naghuraw ng oran. Pero bako pala sa Kasubangin na ibang lugar, maoran. Pero di man masyado grabe itagtinigdikan bagyo. Di sa Muya, Kasubangin. Ang hangin, garing pakabira-bira sa Sudoros. And ganyan, may mga evacuees pa man sa nagkaperang lugar. Nasa po wagakan signal number 3 and Sorsogon. And sa pinakadakon na evacuees and Sorsogon National High School tabi VP Henry na sobrang sang ribo ang evacuees ka Subanggi. And ngunyan ang sa Matnog Port nakahapon as of 5 p.m. so nasa 2,000 na mapaseros ang stranded as nasa session sa mga sasakyan. Sa 600 na sasakyanan na stranded yun sa Matnog Port, VP Henry. Ngunyan, madalang paan mga sasakyan sa papasin site sa mga terminal. Dalan sa iba, nagka-uryo siguro, na signal number 3 pa, bihira pa po ang biyahe ngunyan na aga. Okay. Sa Matnog, dako lang tawo pa lang dyan mo yan. May mga 2,900 vehicles ang stranded.
Opo, the full po talaga na stranded kahapon. Effective magapag signal number 1 po. Yeah. Kung doon ang biyahe. Iyo Hindi po. sa ano. Ang kagayon lang, bako para sa mga nakaag na talagang halabaon po bagang biyahe hanggang hindi sa may pakasiguran. Kung may manera na dahil na itong pakasarong lugar sa na po ang biyahe. Ay, si okay. Dahil mga sakyan. Opo, Rex, tamang pagkasabot ko sa imo, dahil ki masyadong damage ang bagyo, bako sug ang paros diyan maski signal number 3 ka masursagon? Ay, dahil po, opo. Makusog? Makusog, Dahil po, magaling normal lang, kasubang gini nga naguran. Aha. Naguran lang mga maaga na. Naguran. Sa ibang lugar, sa Sorsogon City ang talam ko, pero sa Sa ibang lugar. Sorsogon City, tayo ang kamo dyan sa Opo, Sorsogon yung pang City. para sa Sorsogon City, mga maaga naguran, pabugso-bugso. And Opo. lagi sa ibang lugar, dahil po, sa gusto nyo, hindi ako natanggap na damage report, Sir Henry. Iyo. So, siguro itong Normal. surfacing, ito bagang hampang sa Masbate, di ba? Itong sa Santa Magdalena ba yan? Preto Santa Diaz. Magdalena, opo. Santa Magdalena. Wala pang report? Wala pa, sir. Sa degree sa Salo, Santa Magdalena, tsaka sa may Bulan area, mauko lang, pero daing dami, sir, ako na ako ang report ko niyan. Duman sa area Ayan. natin. Oko. Yan sa Sorsogon City, kumusta sa paros ka sa Banggi? Maluya man? Maluya naman, sir. Galing kung i-compare mo sa normal na bagyo, talaga experience naman, mga signal number 1 or 2 lang. So, para Ayun. sa kahapon. Okay. Na-experience siya, may. Tapos daing uran, nag-uran lang, ngunya na ano, Maga? na. Opo. I see. Okay. So, mas at least di kayo masyado kamong nare-receive as of now ng mga report Opo. na tungkol sa medyo dakulang impact ni Upong sa Sendong Opo. probinsya. Opo. Dahil mo na kami report pang mga bagaan like ito na nagkaigulan ng heavy rainfall running, may mga baha na. So far nun yan, di kami nalis mga report about sa bata, BVP Henry. Okay, na baha na okay. lugar. Opo. Sige, Rex. Yan po yung na report, at least sa OKFM Sorsogon Marinaaga po. Salamat, Rex Bulima, sa report from OKFM Sorsogon. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, tabi kay Mading Silvia Mendez. Salamat po na nangug ko na naman ang the longest weather forecast. Yan, salamaton tabi amigo. Ay manay, Mading Silvia. Alright, Jeril Aranya, good morning tabi. Mga tanom na paroy dyan sa Libon. May pig report, sayang alanganin po. Totoo migo, totoong yan tabi. So, siyempre may paros-paros kaya nagka-problema kita. Concern netizen. As per memo po ni Gobro Sal, suspended ngunyan ang work sa private sector. Alagad may mga private company na nagpapalaog na daw din employee. Arog daw po kansaro ng mga remittance center sa sa Legazpi. Sige po ipaabutan. Dahil patabi ki lifting order para po sa suspension can work sa pribado asin pang gobyernong opisina. Dahil patabi kilinawas na ulit ang gobernador tabi regarding niya. Kaya still tabi suspendido po ang trabaho sa pribado asin po mga tugang sa gobyernong opisina digdi po sa probinsya kan Albay. Albay yan Albay tabi susugduman sa naging orden kan gobernador. Hello? Yeah, good morning. Tama ba siya Dixie? Oo. Leng ko ng paraisip ka, arayo pa ka. Malayo pa. So, aran yung isipon mo? Actually, nasabutan kong maray ito. Itong arayo, uncertain ka ka to. Itong harayo, uncertain. Ini, naharan ni certain ka. Ade? Okay, got it. Ikaw, nagahaloy. Pero kasi Alden mo da si May. An mga hapot bagami gugari, kuha na. Riba pagalo naman si bagulan mga hapot. Ade? An bago mo niya nangaran? Alhen. Alhen? Alhen. Ay, nasay mo. Ikaw, pero bakong Aldab Alhen. Aldab sa tulak. Pag-asa serye. Busog. Aldab. Okay. Pulok-pulok lamang. Correct. Signal 3 pa kita. Yes. Opo, okay. Ano pa? Uncertain magaman ang Uncertain pagharayo. So, haran yan. Very certain. Tama. Certain. Yeah. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Puro anas. Ba si Henry Puro anas. ang lalaking hindi inuumaga.
May chat si Director Vincent. Ay, wow! Kahapon po yan outside Matnugport. Dami. Good afternoon, tabi Assistant Director Vincent Nato kang DNR. Ay, sorry, kan LTO, Land Transportation Office. Na halabaon outside si trip outside Matnugport as of 10:35 a.m. September 25. 356 na rolling cargoes and 134 private na vehicle. Situation beside Maharlika Highway, all safe. Okay, sige pa. Thanks po. Thanks. I-reply ko lang si RD. Thanks po, RD. Yan. Grabe. Tabi as of 10:35 a.m. Sabi po ni Assistant Regional Director Vincent Nato kang tabi kang Land Transportation Office. Ay, sadali. Taginibo kong RDCE, ARD, i-edita, masabi, gano'n nga, pinumot mo nga niya ako, migo. Alright, sige po, yan. Okay, di yan tabi dakulo na no, halabaon. At yung nga napigasabi nagdaralagan sinda dyan, na may pagsasuyo, na suspend muna sa pag-travel, tabi, habang para sa Baguio. Kaya, or more or less, iyan sa numero, kan mga vehicles na stranded mo yan sa Matnugport. Base po naman sa report ni ni Rex Bulima kang OKFM, more or less mga nasa pirangan niya, mga nasa 2,000 na individual, mga tugang stranded duman, mga tugang sa lugar na ito. Okay? Pagipaabot tabi sa Aleco, wala kaming ilaw digi sa Purok 2, Barangay 24. Sa may ukay-ukay, may nagputok bago kami na warang kilaw. Salamat po. Alright? Good morning po, Kuya. Hinanong signal po ang Albay. Good morning, pa-update po kay Upong. Wala po kasi kuryente digi sa since 7 p.m. kagabi. Wala internet. Mahina po signal. Kuana, parayo na po sa to si Upong. Pakibati po hap. Okay na to. Nabasa ta na ini. May kuryente po kami digi sa Zone to Bitano. Sabi ni Manay Merly Caceres. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Duwang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Padagosan na paglibot-libot na to sa palibot kan Daraga Albay. Ali depende sa sentro kan Daraga. Sundo sa Barangay Salvacion hanggang sa boundary kan Camalid. Areglado depende na main highway. Dainin kung ano man na mga damage, dainin kung ano man na makaulang sa pinampot tabi depende. Kaya bilong-bilo na mga bihikulo sa ngunyan. Ang sistema kan panahon depende ngunyan, digdi sa Daraga Albay, nagpo na naman na mag-turutagiti. Sabi depende, asin medyo duminiklom naman dahil sa dampog sa ngunyan na kasabay kita sa grupo kan Municipal Engineering Office dahil ang ngunyan bakit depende ding eskwela digdi sa may parte kan Bicol University nagkukondusir ni na suminabog Ano yon? Na yung magkusuga? Ano ito? Huning kuryente, depende. Sain? Tabli ng kuryente, digdi sa may biyo. Sa may biyo. Di bakit, nahiling mo? Oo, nako digdi sa may sige, biyo. Sige, ano nangyari? Pakidescribe daw, ano nangyari? Nagkukondusir kaya ni na clearing operation mo niyan, so Municipal Engineering Office, kan mga sanga na na kumbaga, nag-aarabot na depende sa tinampo. Oo. Nag-clearing operation. Dito sa may Eroinatan, may suminilyab na wire. Hanggang sa, duman sa may parte ka na poste, sabi dito Henry, may puminutok. Ay, nako. Kaya, may ko aram kung may kuryente. Makusog ka? Nagkungan sa ere? Makusog? Nasagap kang gadget mo? Makusog, so sabog bako man transformer ko dili lang sa may parting poste. Sabi ko Henry may kusog na pagsabog
Eh ko lang ugaring mahiling ko na ano ini. Oo. Ko na puminalsok so kuryente. Pero garing iyo sabi BP makusog so pagsabog. Anyway, sa kunyon kaya sa tiga samantala ka na engineering office na warang klase digdi sa Bicol University, buda kulang man ang nag-aaragi-agi na mga bihikulo, kaya nagkaigwanin na clearing operation para magportol kan mga tanga ni na kahoy tabi BP Henry na kumbaga hazardous naman tabi paghilingon na nag-aabot na sa sa tinampo. Ilinok na digdi sa may tangod na Bicol University, nagagadmanin na clearance sa BU President kay Dr. Babyboy Benjamin, and digdi man siguro sa laog na Bicol University matrim man kan mga sanga na kumbaga hazardous naman sa BP Henry para sa mga nag-aaragi-agi. So so far tagiti na panahon digdi sa Daraga, and ngunyan ongoing clearing operation and trimming operation sa Municipal Engineering Office. Mantang so mga evacuation center ilagyan man yato BP Henry para ita nagsunod man sa direktiba na demo na mag-urli asin halaton na abiso ka na lokal na gobyerno bago mag-decamp. So, Daraga National High School, arreglado man ang sitwasyon sa mga evacuees. Ayun. Daman man sa barangay Bagong Bayan, sa Daraga North Central School, ayos man. Mula duman dito, Henry, sa Daraga Community College, okay man ang ibang sitwasyon. May nali lang kita na nagkatira na piko-urli na so ibang mga gamit panluto, siguro maluto sarong, tapos babalik naman sa sa evacuation center. Pero so far, tabi ni Henry, tranquilo man ang sitwasyon digdi sa Daragalbay sa pag-agi kaining si Bagyong Opong. Ayun. Okay. Ayan, sabi BP Henry, nadagdag niya itong sitwasyon sa palibot. Ebahan mo niyan na Municipal Engineering Office para sa clearing and trimming operation. Just Pino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Anhapot sa DZGB, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga high tension wire iyan na nasa gilid kan tinampo, ribo ka ng voltahe. Ingat, yan, sabi kan sa tuyang listener. Hindi po sa barangay 8 Wara Ilaw. Iyo po, tama po, barangay 8 wala Nag-chat sa kuyang first love, buda first girlfriend. So, ex-girlfriend ko na ngunyan, si Mrs., dahil ang kuryente duman sa barangay 2 sa 8. Anyway, alat-alaton to sa nata. Magkakaigo kang clearing operation tabi an Aleco. Okay, alas 8 Gs. Oras po sa Pilipinas, asin po mga tugang sa tuyang programa, anhapot special broadcast natin, ngunyan pong aldaw, madalom ang palibot ha, magkuan po kita, magdaraki mga payong, habang kita po mga tugang padigdi sa, nag-iikot tabi sa satuya na lugar, buda dayon na mag-uruli tabi, hanggang day paki-instruction ang sa tuyang gobyerno, lalo na po sa mga yaon dyan, sa mga evacuation center. Baka biglang bumaha dyan, sana daiman, baka biglang magkaigwag ki problema ang mga salog dyan. Kaya po mas maray na kamugabos tabi nakapaghanda. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Jimmy, nasalita, may report. Good morning, Jim. Yes, good morning, BP. Maray na aga sa mga paranta. Bayaw na kitang digdi sa Banwaan kan Pulangi. Dahil man kita na experience na mga kaulangan sa biyahe sa Tinampo digdi sa Maharlika Highway. Okay. Bago, itong sitwasyon sa Barangay San Rafael sa Ginubatan and digdi sa Barangay Tuburan sa Siyudad Canligao na igwanin na mga nagtumbang kahoy, asin na nyog, passable na dahil nakiproblema, nakantos na nga kita digdi sa Banwaan kan Pulangi sa mga oras na ini. Ang sitwasyon digdi sa panahon ta BBP, nagtuturo tagitiman sana sa Banwaan kan Pulangi, pero pinagtatanaw niya to digdi sa eastern side, going sa Pioduran, nakalibagan sa Masbate, duman so Kuan kan Bagyo, agi, palala,
dumanan madampog BP, maibog ang dampog. And siguro kaya nakakantos na digdian na kunayap dampog nag-ibog dahilan sa natural, moving an dalagan ka na bagyo, paluluwas digdi sa satuyang runa. Ngunyan, naghapit kita digdi sa St. Stephen Paul Pares sa Pulangi. May misa, pero yaraon digdi so mga evacuees. May mga evacuees na yaon digdi sa laog ka na simbahan, and nagahalat sa naman sindakan go signal kung na rin sinda pa Uruleon, magdepende ni sa go signal kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Giselle Saceda kan Banaan kan Pulangi. Pagabot niya to digdi sa may munisipyo, nahiling niya to sa mga nagpaka-uniforming pula, mga taga DSWD, inapot niya to tapasiring digdi sa munisipyo. Sabi, ma-prepare na gayod kan na itong i-release na mga food bag na ay papara sa pag-aabot na igtawa na sindaki go signal na paurulio na kan lokal na gobyerno o kan mga opisyal sa otoridad hindi sa Banaan kan Pulangi. Nahiling niya to, may mga nakasako, naka-stack ng naka-pile up ng mga food pack digdi, and yun ang siguro ni ang ihahanda para i-distribute para sa mga evacuees once na pinauruli na ini kunyan o sa mga maabot pang mga oras tabi BP. Ayun, okay. So yan, nakatangod ako ngunyan digdi, nasa boundary na ako kan digdi kinali going to Libon. Salamat sa Diyos tabi BP ta. So mga pananom na mga mga pamoy, mga madambaon pati, libredo, dahil banaag na nga uminapla, na tabunan ka na baha, dahil arog ka na sitwasyon, normal ka na nahiling niya to ini ka suhapon sa pag-agi niya to, digdiin sa pagbiltan niya to. Salamat sa Diyos, tabi BP, dahil distroso, pagabot digdi sa mga pananom na mga paroy. Yan tabi BP yan sa tuya mga dagdag na informasyon. Hali digdi sa boundary kan Pulangi Libon area, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report on assignment. Ngunya na pagkaaga dyan po sa 3rd Distrito. Mga tugang kan albay. DCGB on assignment. Pinapunan ko si Governor Rosal sa mga request sa tuya kan mga listeners tago. Maray na aga po. Good morning, Henry. Yeah, good morning, Gob. Onder ka po sa satuyang programa. Nagkaturog ka pa, Henry? Ano po? Nagkaturog ka pa? Dahil lamang. Nag-aga, Governor. Yung lalaki hindi inumaga. Ikaw nga, inumaga tayo ngayon. Okay. Pwede kita urong pa konselo, Henry, na medyo na-spare kita. Although tinamaan sa Palanas. Iyo baga, mas bate. Palanas sana dahil man masyado ta. One turn and gastiness niya up to 150. Iyo po. Okay. Pero nagkaskas siya kaya na-spare kita. Nag-30 siya. DPH. Kaya ito so naging kwanta talagang kasuhapang alas 10 nag-uli kami ni Cedric. Opo. Paburbago baga siya, masakat mababa. Pero sabi may garo din na masakat yan. Iya. Kaya pinakutan mo lang is West Coast. Iya. Opo. So ilingong kot yan kung anong state naman kumaura. Iyo. Pining 1st District tabi, 3rd District ko ba no? Ining West Coast tabi kanal bay. Tanumang baga dakulon duman na isolate permit pag mauranon. Opo, okay. So i-check na siguro piduran. Kasi mga pasyente ta duman. Yan, sa mga ospital ka duman. Baga kasugma. Iyo po. Duman sa dahil patapos na building. Oo. Buda. Kaya dapat tapusun ta na ito, Henry. Iyo. Tapos araw kan pag may emergency, nagagamit kan pasyente na Gob. Anyway, yan po ang mission ta. So gave it up this November. Then ining Pidoran, siguro mga February. Yeah, very good. Dahil makitang pundo, papatapos ko sana. Then siguro by February, patalagaan ng tanay para magmana mga taga. Bako sana Pidoran, mga neighboring barangay, municipal. Pakulao nito. Yeah.
Opo. Anyway, good morning sa Gabos Tabi. Salamat sa Malda Diyos at medyo na-esperso Albay, no? Opo. Kaya medyo sangon yan. Henry, Opo. alam ko man sa nangyapot mo, nagpaluwas na po yan. Ayaw, daling ko sa post mo. Sabi ko mga Sige agi, po. mga igin, stay put mo na kita, dakulo na naman nagkaparapot. So, pero nga luwan tangon na, mapapaluwas ako, Henry, taon-taon. Opo. Pag binaba yan, maybe so essential, Opo. alas 12, buksan ta. Na, para mo naman sana, siyempre, pero analyze on me, we will wait for the signal. No? Opo. Primero, Gob, so mga naka-estar sa evacuation center, stay put muna. As of now. Stay put pa kita, then we're just waiting. Don't worry po. Opo. Pag magand lang kaming clearance, Oo. for the meantime, so mapadarama kami kada munisipyo ki asistensya. Oho. Kaso dahil may naman mapakito ta dakol, so kada munisipyo papadarahan ta. Ay, very okay. Opo. Gob, so... Then, kaso hapon, kaulay ko man si Director Laurio ang Opo. DSWD. So mga nag-evacuate, papadarahan niya. So good news yan. Ha? Yeah. Kaya stay put lang tabi sa mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, Buda, City Disaster Risk Reduction sa mga syudad. Opo. Basta po ang importante, nagsumiti kita. Yan. Opo. Pigasur po ako ni Director na tatawan niya sa mga nagduruman sa evacuation center. Okay? Opo. Ulitong to sa nagduruman. Tabaka po, baduna naman hindi. Kung ano na talaga po sa tawan. Tabaka sa... Magiriwa na naman sa baba. So nag-evacuate lang po, yan ang pigsab. So mga listing, alam mo naman, we will be facing on the listing of the LGUs. No? Okay. Gob, so suspension of work tabi, mantinido mo yan? Tinido kita. Papahingaluan taon na sa mga tasigan reklamo sa tuya. Anong kaswapod bagay rin, nagbaba. So, text ako, Yeah. Ano ngayon kami, Gob Robot? Mga... Saro pa ano pa nga nito, Saro? So, ano nga kami, ano yun di nga pwedeng madumog? ano nga nito? So, waterproof? Waterproof nga kami, Gob. Kaya siguro sa mga sunod, Henry, dapat discussan tayo niya, no? Baka mag-reaction ta. Yeah. Siguro pag kan impending kwan, pag half day, i-mandatory ta na, tanganing pararehas mananggad. Iyo po. Nata mananggad ta na pagpaboran sa naso. Siguro, so mga, ang medyo concern ko sa naso, essential, na depende. So, pagkadalan ko yan. Pero siguro, i-mandatory ta na. Sa ATAB, including bangko. No? Yeah, opo. Pag half day lang ay kita, tanganing mga tao, magduruman na sa bangkong half day. Yes po, oo. Pag sinabi ko na mga yan ang lesson learned sa. Opo, pag sinabi mo na essential, sa mga groceries nga, halimbawa, tindahan kibaga grocery, department store dahil dyan kasaba, you know? Yeah. Yung drugstore. Yan. Mga arukaan. Dapat bukas hindi ka yan. Okay. Gob, nakatanggap po kamo kay ano man na untoward incidents po sa Albay? Kaso, wala? Ay, salamat. Baka, garo daiman na ano? Daiman. Talagang, believe man ako, Henry, gusto ko pasalamatan online, ha? Opo. Ang satuyang mga mayors, ang mga head kan mga municipal disaster risk reduction, job well done. Maski di nga kita sinakob, pero garo kita nag-drill, di ba? Talagang aga pa, believe ako. Talagang nagirero talaga, boss. Talagang, maski ano man na bagyo, dapat may kitang araw ka ni preparado para naling ta, we maintain zero casualty. Yes, opo. From now on, revive ta ini. Magayon yan. Talaga dapat ini ang kwanta. Ang mga, yun talagang pigigibon, may baga narunduman mo, after riming, we learned our lesson. Diba? We almost maintain for 15 years, zero casualty. Diba? Opo. Ng mga partnership ko kay Darling. Okay. May mga best practices siyang pwedeng add up tabi, Governor, ano? May mga best partnership mi ni Darling ko. Yeah. Diba? Okay. Sige. Governor, mensahe po sa mga taga-Albay ngunyan. Go ahead, tabi. Yes, tabi, sa kabus na mga kababayan ta, sa Albay, salamat sa mahal na Diyos. Stay put muna kita po. Stay put. Nakikiulay, tabi. Ako sa Indor na, lalo na sa mga employers, no? Siguro, kuwan man lang ini, tawan tamang kilugar makapaglinig-linig sa mga empleyado ta. So mga essentials, it's 8:20, baka taod-taod, ilingon ta, ma-assess kami. Opo. Signal number 3 pa kita. So under the rule, dapat talaga mandatory yan. Opo. So ang ibig sabihin, baka may nag-reply pa dyan, kide, taman aram. Yeah. Mga
mangyari, ako ang babasulong dyan. Yung Iyo, mga tayo iyo. pwede na, ano ito, sin. Lang kan probinsya ta, big lip tulos. Pinuruli na kaya. Excited. So, sa mga tabi, sumana sa evacuation, mapaluwas kita anytime now kung talagang safe na, pero signal number 3 pa, pero itutok na sa Pag-asa. And sa Apsimo, kumorder na kita kinicampment. Please stand by. No? Stand by tayo. Opo. Governor, salamat pong maray. Salamat po. Salamat, sabi. Alright, thank you so much. Governor Noel Rosal, mga tugang sa nagkapira niya itong hapon. Na pag-aaga, hindi po sa tuyang programa. Mientras tanto, 8:25 na. Dumang kita kay Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraantabay. Sa mga dugang tapapong bareta, reported na VP sa Albay Electric Cooperative. Itong sitwasyon dyan sa may parte kan Purok 5, kan Barangay Gugun, Legazpi City. Nasarong may poste dyan na may linya kan kuryente na si Celia Blin Calayo. Naipaabot ay ni VP Henry sa pagtaram kan Aleco na si Ma'am Ange Galero kung sa iyang sinabi na may mapasiring na dyan sa lugar na lineman alagad. May mga nakalinyada pa daviting pigtatapos sa mga isolated area para ma-restore naman ang power. Dakol ang mga iyang dang ilaw eh. Apo, VP. Oo. Pero ang good news, VP, dahil lang sa ibong ka na nakaitaas man giraray sa signal number 3 and probinsya kan Albay, tigluluway-luwayan na VP kan mga linemen kan Albay Electric Cooperative na maibalik po ang supply nin kuryente. As of 8 a.m. ngunya na VP Henry, ibahan sa mga wara nin supply nin kuryente ang sa branch 1, partikular na itong sa may Namantaw Recloser, dyan sa Malinaw Feeder 2, dahil landa po ni VP Henry sa naka-lean na poste na nakaduot sa street light kan lokal na gobyerno kan Tiwi, harani po dyan sa Tiwi Doctors Hospital. Digdi sa branch 2 sa 2nd District, igwanin na problema dyan sa Baskaran Recloser, kaibahan itong Ilawod Recloser, and then dyan sa Southern Part ng Legazpi, igwanin problema dyan po sa may kilometer 16, pasisiring sa Magnito area. And then sa branch 3 naman, VP, ining Tibang Ray going to Piduran, Bakong Recloser. Asa na VP ta nag-alert. Nag-alert. So, kwanta? So, NDRMC? Basahan ko naman. Nag-alarm man sa imo? Apo, VP. Yung nga ni. Okay, sige. Kaibahan pa ni VP Ponso Recloser, Sugkad Recloser, Binatagan Recloser as in sectional going to Magpanambo. Yan na VP Henry sa 3rd Distrito kan Albay. Ayun. Pero ang good news dahil ang diit naman ini VP Henry kan mga linemen kan Albay Electric Cooperative na may balik naman ang supply kon kuryente. Asin ang pagiramdom ninda sigun kay Ate Ange na ano man na VP Henry na mga nakalaylay na kable po dyan, dahil basta-bastang pagduutan dahil ta para maibitaran da VP an incident din may makuryente o ano kuman ang mga pangyayari dyan po sa palibot. Opo, okay. Angel, nasa mobile ka pa? Wala pa VP, pero niyon po si Kuya Boy. Okay, sige. Gusto ko maraman kung may biyahe, so alam ko na ha. Pero may naling ako digdi si travel advisory. All trips 26 sa bus yan, VP. Sa bus. Apo, manahing man ako mananggad sige daw. Abiso. Pasaran ko lugod VP tabi. Agdan ko na sa buhay madali. Diba nang nandun sa terminal? Tanganing maramat. May nagharapot kung may biyahe dyan na hapon? Yes po, VP. Bus, van, and sa mga jeepney po, VP. So, kuhan pa Manila? Sa mga buses po, baga? VP. From Legazpi to Manila? Sa mga UB Express, gari, pwede na yan magdaralagan po sa jeep? Apo, VP. Diba? Kung dan magbrayan, may mapa. Okay, sige. Sige po, VP. Sige, yan po ang mga informasyon. So, basta muna tabi dyan sa terminal, ha? Pakicheck mo VP. tabi. Okay, dyan, para sa travel mamayang hapon, okay? Okay po. Sige. Thank you, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sa sitwasyon, tabi kang panahon may nagharapot kay Adigdi, para po sa mga buses from Legazpi to Manila. Diyan na Banggi, boda diyan hapon. Tapos mga nakabarakal ki tickets, tabi ng mga nag-schedule mag-travel ngunyan aldaw kung tuloy ang biyahe mamaya. Kaya yan po ang tatrabahoon ni Angel Mostasa. Good morning, tama amigo, let us pray. Tas taga Masbate nagulpisinda may post bag. Ayo, may pinadala sa kuyang post. Sandali lang tabi. Si Jimmy yan, si Jimmy.
Madala nga. May pinaras akong post si Jerbay Loan. Nagulpi pa lang sa Masbate, oh. May mga harong San Fernando Masbate. May mga harong na nagkawararang kiatop, oh. Ay, nako. San Fernando Masbate, nawarang kiatop tabi. Kada kul kitang picture na naresibi. Dara mga tugang ni Typhoon, ni bagyong, ay, nako. Sa parte ni, nako, National Highway. May pinata sa tuyang video, mga tugang sa Masbate, taragilid ang poste sa mga harong, mga tugang nagkawararaan tabi kiatop. Nagulpi pa lang sa Masbate. Paano daw kita makipag-ugnayan sa Masbate? Kahit igwa kong kontak dyan, babaloong ko sa, baka yung pasakontak ko sa PDRRMO Masbate, magkikipag-ugnayan po kita. Jimmy! Good morning, Jim. Kumusta dyan? Yes, pipili ako makanto sa Libon. Oh, nata. May problema na ubasan kita ki gasolina. Wala man ki may mga gasolinahan. Wala man gabos na sarado pa, closed pa. Go. Sarado pang gasolina. Suspendido ba ang work mo niyan, private? Iyo nga ne, nakaan mga gasolinahan digdi sa 3rd District BBP, mga nagkaaragyan niya to. So, napod ka ni? So, pigagasolinahan baga. Pag magasolina ka baga, may kwadrado. Iyo. Na, papalibutan nin mga truck. Di dakol na nakalinyang makarga. Bako, sistema ini kan mga may sadiri. Tanganingin ka sumakusugang paros. Dahil mapiktaran ito. Okay. Pasilidad ninda. Pigbalandrahan kan mga kaninda, mga truck na nagdi-deliver ki mga kaninda, mga gasolina para itrinsera diyan sa senang gas station. Nagarkilaga yun o mga pagsadiri nindang tat. Napapalibutan in mga truck inang mga aros. Unin ako, nakantos na ako digdi sa Pulangge. Nasa red na pati empty na ining kan kuan ko. Kan gusto mo na ding kabayo ko. Oo, Wala maggasolinan, magamusol ako kaning dingalas. Manap ako kayo sa buti-buti. Dahil pinultang ka sa. Dahil man ta kay dalian ta ba kasubago. Tamay papalapon kita. Dahil ko paro. Pag-abot ko digdi sa ay nagatingak-tingak na. How important? Anong location mo? Saan? Na ako, napabalik ako na ako sa Mayampangan Canoas North Central Elementary School. Ay, nako. Ang gasolinan dyan, uto sa inutan, harayo pa. Wala nga ni, manap ako kayo ni, subuti-buti. Ikon mo dyan, bumalik ka sa sentro kang uwas. Igubugay dyan sa, yung baga sa may kanto. So, diversion kang uwas, buda, kwan. Igwang gasolinan dyan. Manap akong buti-buti ta sararado dahil maninit. Tapos wala man guys ngunyan maralaog na mga trabaho. Tayo na nga niya na may bagyo ngayon. Suspendido nga ng trabaho ngunyan. Hindi malas na. Humanap ka na mo na kibuti-buti dyan, humapot siya sa may nag-aaraging motor. Sa may mga motor na araram yan. Wala na ubasan ako eh. Ako lugod siya nagka-problema sa ngunyan. Nag-reparo kita kan mga problema. Ito, sa may uwas, igwa dyan ki buti-buti sa may mayaw. Harayo ka sa mayaw? Aran niya ako sa, mali ko, sigurado yung texter. Ano? Sigurado yung texter na igwa gayo duman. Duman ako. Sa may mayaw daw, may buti-buti. Duman ako daw man, napako daw duman ta. Dahil na kaya. Dahil na makauli. Oo. Sige. Baka may nagdadamog dyan. Baka may nagdadamog yan sa palibot ha. Kung ayun, exact location. Yan ka sa may Uwas Central Elementary? Yan ako sa may Uwas North Central Elementary School. Baka igulaman niya kinagdadangog na sa lugar na igwang natatadang reserve na gasolina. Baka pwede kang pahaga doon? O bakalon mo? Wala talaga. Tapos lang, ginalibot ko na wala na. Na problema sa imo si Renen de los Reyes? Nagabday ng
dahil nagburukas. Okay. So, batan kalangit nun mo yan, Pipe, kasubag, madali yan nun pagpunayap ka dampog. Kasubag, kumaga, nagdidiscard ko, dahil mo na medyo maliwalas, Pipe. Ang dampog, naghahali naman sa southern part. Diyan, bagaran ni baga sa Palanas, Masbate. O diyan, ang kunayap, nagpabagsak na lugodan oran mo niya. Ikog na inaykan na bagyong upong. Yan ko na rin lugod sa Jimmy, Burana. haramida sa harong ni Kapitan Berwega. Sabi ni Ogi. Naman na pa ko. Yan sa Mayaw. Haramida sa harong ni Kapitan Berwega. Sige, naman na pa ko. Pasiring na ako dumaan. Okay. Okay, so yan, sabi, thank you, okay. Thank you sa informasyon. Sana makakuha ko din. Gasolinahan ko, sa mausol kita ka na. Ano pangyari? Okay. Sa mga dagdag na informasyon na gura na. Ayaw na ko sa uwas. Jimmy na salita din si JB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nako, o sige. Hello? Hello, BP. Yeah, good morning, Joker. Pangapudan lang ito, di. Ano ito? So, mga nagdadangog naman sa report ni Jimmy, darahan na lang nito si Jimmy kisarong litrong gasolina. Charge kay Henry Maceda. Paano kung 50 BP nakadangog, ano? Ano? Paano kung 50 nakadangog? Saka baga, 50 litro ito. tayo mo nagkang 50 litrong... Amin na. Makonsi. Ay, nako. Magtaga-unok mo. Yeah, tama. Magtaga-relax. Oh. Yeah, good morning, Onon. Amigo. Ano ba yan? 8:35 sa Pilipinas. As in, Henry M., good morning. Tabi. Maugmahon ka ngunyan. 50 liters ngayon, sabi ni Renen. Good morning, Sir Hen. Ingat po palagi. Ay, wow. May nag-text. Sistang number na niyo. Al Armario, minabalik. Good morning, Pading Al. Salamat, Pade. Asikaso. Ang mga barangay officials. Ang mga nag-rebakwar na nag-uruling may balon na bagas. Digdi sa Legazpi City. Diraray pasabot ni Madam Cecil Arcilia kan CSWD ang tatawan sa nanin bagas sa mga nag-rebakwar. Udah nag-rebakwar. Yan. So, dahil nakalista po, dahil na ipagsingit, iyo. Dahil na mag-post. So, dahil po nakalista, dahil na magsingit. Dahil na abot di bagas, dahil na post. Ano ito bata kasabag? Igo akong nahiling. Kasubanggi, nagparanganak nga kako. Igo akong nahiling na video. Sa nagpailing sa kuya kaya ng mga pag-iriba ito. Paguna ko pa rin, naglista sa evacuation center. Sa'yo naglista? Nagpapataya pala. Aday man na suspenso waiting? Dahil suspense bula. Aday, diretso waiting. Dahil nasa Facebook, hindi ko sa itong parte ito. Tama nga, ning gari doon si Tayo City kayo dito. Pero ayan, okay. Pag-iramdom iraray ni Madam Cecil Arcilia. So dahil man tabi nag-rebakwar, dahil man kamutatawan. Tama. Dahil magsingit. Dahil na mag-post, dahil na magpara-revoke diyan sa Facebook. Na ma-issue naman so, Kapitan. Pinili na yan, Kapitan. Opo. So tinawan ti Bagas. Yeah, okay. Siba, nagpakakuha na. Kasod mapa, so iba. Pigarabol na sa tata. Siyempre, nag-arabol man sa lista ko niyan. Si ribot-sibot. Anyway, ang importante, sa Legazpi, na-antisiparan tulos ni Mayor Rizam Ismael, ni SWD, na partikan na preemptive evacuation, preemptive man so bagas na itinatenda. I don't know kung diretso sabi ni Madam Cecil na may sunod pa. Baka sa aga. Sabi niya kasubangki. Anyway, ang importante ko niyan, tigar si kaso kan mga barangay official, di Southern Pagkaligaspi, ang monitor ta. Iro-iro kan mga barangay officials na asikaso man talaga. Sa mga nag-rebakwar na abot na lang ang pangsurusak na ko niya na mauran-uran pa, nagiti, malublo.
panahon. Okay. Ramon magkurog-katurog. Yes. Yan informasyon ni Southern Pagkan Ligaspi, Alam Mario, DCGB. Salamat paringal sa report. Diyan sa kay Mike nga sa Ilaor Norte. Kan mayaw dakol na mga buti-buti diyan. Alright, sige Jim. Ipapad ko ni kay Jimmy. Thank you Tabi Oge Sana good morning po. Yan sana dahil nang check si Sir Jimmy kang blow bagets. Ako nagpasiguro ako sa hapon. Hindi akong problema ko yan, Alda. Oras natin, 8:38 na po sa satuyang programa, special broadcast Manggiraray, anapot sa DCJB Radio. Joshua Bino, minabalik. Good morning, Joshua. Joshua, ano wala? Naputol si Joshua? Wala na? Ronald, paki-double check daw. Joshua? Hello? Yeah, good morning. Yes, BP. So, puminutok pala na linya kan kuryente ka sa bago. So, connection sabi to dependre, linya pakiring digdi sa Bicol University, particular na sa may IPSR, BU College of Medicine, tagkod naman sa may BU OSAS. Dalaga naman tayo si Henry Digdi. So, personahe ka na Albay Electric Cooperative o kaya Aleco para reparohon itong puminutok na poste asin na linya ng kuryente. So, baka tortod lang tayo ni Henry, pakabalik ng tulos. Na-supply ka na kuryente digdi sa nasabi niya itong mga eskwelahan. Anyway, naman kiklase ngunyan tayo ni Henry. Pero at least na-reparo naman ka na Aleco. So far sa ngunyan, ongoing Manggiraray di Henry na clearing as in training operation kan Daraga Municipal Engineering Office para malimpihan ining gilid kan tinampo ininot na ining sa may atubangan di Henry kan Bicol University. Okay. Sige. So yun muna di Henry na dalagan ka na informasyon, update lang, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Relax muna kita. Ayan pala si Angel. Angel Mustasa. Gayo na music. Ano ito ka music na yun? Malumuyon. Yan, Angel, pasok Angel. Yes, maray na location, anak. Ako di VP Henry sa Legazpi City. Ay, very good ka talaga. Nagte-teleport na ako, VP. Nagte-teleport na po. Oto, may mga parang oras pa. Katurugan mo mga alas 12 iyo. Okay lang, VP. Okay lang. Yeah, ika pa. Okay. Sulit man, di ba? Okay. Ako VP sa Legazpi Terminal. Init nating approach ko, VP. Itong mga nasa ticketing booth. Okay. May isang VP na may personahes ining Bicol Isarog. Kasubagong early morning da VP, may naghali digdi sa terminal kan Legazpi. Pero ngunya na pagkahapon, nagahalat po sindanin abiso kung tutugutan sa Giraray na magbiyahe. Iniso masisiring dyan sa may parte kang Metro Manila. Opo. May nagpugol? Siyempre, BP, di-discourage baga itong mga land travel. Ayaw man ang ganda, no? Buda, signal number pa kita. Dahil pa nagbabantay phone signal ta. Yes. And then may mga, sabi nito duman, makahurong daw ako, BP. Manaling akong driver na nagsakat digdi na. Sige daw. Gamitin daw ang sa imong charm. Sige daw. Magandang umaga po. Ay, wow, Tagalog. Mustaza po from DCGB. Tagalog. Ito sir na bus po ninyo, babiyahe po papuntang Pasay? Actually, kararating lang po namin, galing kami ng PITX. Kararating lang namin dito ng Legazpi. Ano po sir ang abiso po sa inyo ng company po ninyo? Babiyahe po ba ulit kayo ngayon na? Wala pa naman pong abiso sa amin. Wala pa ako nare-receive na kung sakali. Pero sa ticket seller namin, wala pa kasi tao dyan. Baka wala na rin. Pero dun sir, from PITX po, pinayagan kayong bumiyahe papunta dito sa Bicol Region despite po kang nasa signal number 3 po yung Bicol Region. Bali, pumayag naman ma'am kasi gabi kami umalis dun sa PITX. So wala pa naman kaming daanan sa area.
Kaya nakarating naman kami dito ng Legazpi na safety naman. So, total po, sir, ilan po yung pasahero niyo papunta dito sa Bicol Region po? Bali, ang sakay ko po ma'am is nasa 20 Ayun. tao. And kumusta ba din po, sir, yung biyahe niyo na ganun po ang sitwasyon ng panahon po natin? Okay naman ma'am, wala namang problema sa daanan natin. Maluwag pa naman. VP, may hapon Yeah, ka po wala. kay Sir, ano po pangalan niyo, sir? Heriberto Modini. Yan. Okay na, G. Okay na, Angel. Perfect ng hapot mo. Nag-aantay pala sila VP Henry Yeah. ng abiso ng kanilang kumpanya. Pero andito Oo sila nga. VP Henry sa LKY ngayon. Ayun. Thank you po, sir. Apo. Okay. Inilang VP ang bus na nahiling ko kaya digding na so niya ako digding sa mismong harani sa Tigalatan po bagakan mga pasahero. Maabot ako VP Henry digding. May mga nagkapera po digding mga pasahero na Sige daw. naghahalata. Oo. Nata. Mahanap ako. Wait lang, VP. Niyaw ni VP pinahiling ko, ining mga inter-province na mga biyahe. Aso pa, Kamsur, Kamnorte, Kanaga. Mga provincial buses. Provincial Ma'am, buses. magandang umaga po. Ako po si Angel Mustaza from DCGB. Sa Coast Guard ka po, ma'am? Hindi po. Saan po, ma'am, yung ruta po ninyo? Destination po ninyo? Ay, audio lang po yan po, ma'am. Para ano? Sige. Sige po. Ayaw niya, VP, magbigay ng information. Wag. Babae kasi. Apo. Sir, ma'am, good morning po. Pasainda. Saan? Pasain po kamo, ma'am, ang destination po nito. Lupi, Kamsur. Lupi. Okay. Kamsur. Ini ang niya on di VP Henry na naon sa inter-province. Iya. So, yan po ang Kapalonga. Ayun. Niya palin Pero sabi walang galawan ha? Dahil pang biyahe. Walang galawan. VP ki hiruan digdian mga nagkapera lang inidigdi VP mga pasahero. Taso iba na nag-i-inquire duman sa ticket booth. Opo. Pag sinabing wala pa nga ki abiso, dahil na nagdadagos. Dahil namin nabakal. Opo. Tayo bagalay mo ma-refund ang 100%, di ba? Oo. Sir, good morning po. From DCGB po ako. Saan po, sir, ang destination po ang biyahe po ninyo? Bali, dito po talaga. From Manila. Sir, dahil po pinakahanap ki mahali na papuntang Manila? Saan siya? Opo. Papuntang Manila siya? Ay, hindi. DVP. Hali na siya duman. Nakabot niya lang. Yeah. Okay. Opo, Okay. opo. Di ka na parang maramang ko ng pasahero haling Manila. May biskwit? De keto yan. Ganyan ang bitbit donut. Krispy Kreme. Donut. Apo. Ma'am, good morning po. From DCGB po ako. Saan po, ma'am, yung destination po ninyo? Manito. Kakarating niyo lang po. Bicolano yan. Bicolan mo ta. Sige po, ma'am. Pama, dito siya? Kakaarabot lang din, VP. Haling Manila. Duman ini. Kung sabihin, may nagabot na biyahe from Manila to Bicolano, to Legazpi? Ito, VP, na nakauruntang sa DLTV. Kung sabihin, ikaw kinagbiyahe? Kasi banggi. And sabi Sa ba likod ka sa bago, pakiuron VP? kan sa tuyang mga otoridad na di magbiyahe mo na. Tugutan man. Oo. Kan hali duman sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Oo. Itong pagbiyahe po, VP. Di ako Pangyari. din so mga nagkukuro kaya VP ki ticket once Oo. na naaraman nila na day pangayaki abiso day na nagdadagos si VP sa laog kan ining terminal mismo. Pero Okay. duman VP sa may parte kan UV Express. Nagkahiling ako duman VP na mga naghaharat-halat. Naglakaw-lakaw ako pasiring duman. Okay. Pero sa mga pasiring sa southern part kan Legazpi VP Henry, dyan Igwa? may pasiring sa mga nito. Nisaro, wala lang. Wala. Tapi doon sa Bali, may maka-standby ba ganyan ng mga van, buda, mga jeeps? Wala, bakante? Bakante? So jeep VP, wara. So mga van po, igwa. Ay, nako. Okay. Aputon ko to, Baka, VP Henry. ako sa iling ko, baka taon-taon, magbarali ka na yan. Kasi may mga nagkapirang malls naman ako VP Henry, nagpaluwas yung dani na anunsyo na as early as mga alas 12, mabukas na sinagiraray. At ako VP sa may parte ka na van. Okay. Mahanap na ako kilos ito na kita. Hilingong takot para duman man VP sa mga nagpaplano na magbiyahe. Uruli ngaya po dahil ang ka-weekend na baga VP Henry. Opo. Wala man ki klase sa aga aldaw Sabado. Yeah. May nahiling ako din VP. Mostly pasiring ini sa may tabako, mga UV Express ini VP Henry.
digdi po sa tabako. Makihumapot ko Okay. sa driver. Sige daw. Kung haling naagihan ko ni VP kaso bagong aga, medyo matumal talaga itong mga pasahero. Oo. Sir, good morning po. Patabako po ang ang biyahe po. Natapos sir, nagbiyahe ka mo despite kang nasa signal number 3 pa po kita. Signal 3 pa kita. Oo. Hawa ko na yung VP. Si Idulog. Sir Henry Masada po sa DCGB. Nakaulakawan ako, baby. Nakasuntay, hindi ka na magpangaran po. Hello, sir. Good morning. Good morning, bossing. Si Henry po. Kumusta? May biyahe na po kamo ngunyan? Oh, bale, nag-survey lang kaya kami, sir. Nag-survey lang kami kasubago. Okay. Oo. So, Oo. sabi may okay naman. So, Bagyo po, lampas naman. Yeah. Pwede. Bale, may pasahero po kaya dito, sir. Ngunyan, for public say, ano ba kade? Iyo baga? Rider, kami na ibiyahe may man para makauli man na po sinda. Iyo po. Opo. Saan po kamo haling, saan po ang biyahe nindo? Tabako, Legazpi? Apa. Ayo, tabako man agad may mga kaipon. Di, anyway, di man masyadong damage sa tabako, di ba? Opo, pig may man po. So, again, sir, bale, passable man po, sir. Aya, opo. Opo, para sabi, may para lang sa makatapang man kami. Yeah. For safety, na kung bawa may man so again man po, dahil man po kayo man diretso. Opo. Tama bale, yan. passable man na po mo yan. Sabi kan, medyo man sa tabako. Uri po, nagbiyahe man kami. Okay. Sige, Migo, ingat tabi ha. Ingat ka mo. Thank you, sir. Thank you po. Welcome po. God bless Welcome. God bless. Opo. Ingat po kamo sa Angel. biyahe. So yan, VP. Medyo hali-hali lang talagang minutos ang hahalaton. Nagamitan mo kay Cham ito ha. Hindi ka naman bilib sa kuya. Karabili pa ko sa imo ha. Yan ni VP. Nahiling di adig VP. May mga tukawan magadigdig. Duman makapila so Iyo, mga na-imagine ko ng pasahero. lugar nandiyan. Supposedly, VP, may mga nagkahiriling pa ako yung mga nakatukaw sa may mga bench ka na pasiring po sa Sorsogon. I assume na pasiring man sinda sa probinsya kan Sorsogon. Okay. Pero duman, VP, hindi sa mga public utility jeepney na itong so regular po baga nagbubiyahe digdis sa palibot, partikular na sa mga nag-aagi digdis sa may parte ka na Barangay Bitano. Opo. Wara ako, VP, kinahiling digdi ang nangangawat mga para tricycle. Iyan. Okay. So, yan, VP, ang mga storya pa, ang mga pangyayari digdi sa Legazpi Grand Terminal with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. Live report from Legazpi City. Bus Terminal. May kinaraman po sitwasyon ngunyan na pagkaaga sa mga naghapot-tabi na gusto nang magbiyahe. The long run. Railway sana. Di magparahilidali ang dalagan, ha? Mga tugang, oras natin 10 minutes bago mag-alas 9 in the morning. Magbabalik po ang programa. Pagalipas lang kayo mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. If everybody had a nose Alright! across the USA. Balik kita mga tugang sa programa, kasabay si Jimmy na salita, minabalik sa dagdag na report. Jim, kumusta na dyan? Yes, Pipi, Trainaga,
ang piuduran ngo niya ng tigpupukpuk tabi bipinin makusog na paros pagkatapos storm surge. Ini ang informasyon ay pinabot sa tuya, nag-call sa tuya sa ngunyan si MDRRMO Chief Noel Orduña. Dahil sa biglaan ta ara mo duman baga so landfall ka na kwan na bagyo sa Palanas. Sarani ini mga ragi dahil sa may Purias Pass mananagid sidig di sa piuduran. Sagkod sa ngunyan duman an impakan paros basad West Coast BP Purabirian magluwas digdi sa satuyang teritoryo sa probinsya ni Albay. Ngunyan ang disposisyon ni MDRRMO Chief Noel Orduña sa mga trucks na naglalataw nakaparada na sa mga mapasiring sa Masbate, pinaharali na niya pagkatapos itong pinagpaparkingan kan mga trucks sa BBP, inabot na ito kan lampos kan na balod sa mga oras na ini. Magkataon na taod-taod, ma-high tide pa, paglalong mahiwas ang kunayap kan tubig, anto siya duman sa tinampo na ta BBP. So yan ang sitwasyon. And sa mga oras na ini, yaon digdi si Kagawad Ted Residilia na Canada City Government kan ligaw. Taan ligaw baga sa Roman sa may coastal barangay. And nagpaplano sila na mag-proceed na duman man sa lugar na ito with Vice Mayor JP David. Dahil ang tarin iparauhan maninda sa natural parte ito West Coast kumbaga sa Bayong masupak pa kaini kari namamatian sa kapadig sa areang ini sa West Coast kan Piuduran Piuduran and sa Ciudad Canligao. So inoton ta si Kagawad Ted Residilia, Kagawad Chairman Committee on Agriculture. Anong plano po daw ngunyan naaro kay ni an informasyon na na-receive niya to ali duman sa Banuan kan Piuduran. Si BP po sa angkor sa DCGB kanayon makiki-update man kami sa monitoring nindo digdi sa Ciudad Canligao sa nag-aga na pagmonitor kaning bagyo. Apo. Kagawad, good morning. Good morning. BP Henry, good morning po. Yes po, Kagawad. Salamat na maray sa oras mo, Tabi. Ano pa ang plano nindo, Tabi, regarding ngunyan? Concern na yan. Duman so bagyong sasarid sila garo itong West Coast ta. Kuyan, per instruction sa kuya ngunya ni Acting Mayor JP David. Opo. Na re-reparoon ko duman. So, proceed po ako sa coastal areas, coastal barangay sa West Coast. Ito ay yung Maunon, sa Bayan, Katburawan. May mga evacuation kami duman, more or less siguro, mga 300 families. Yeah po. Na yung man itong tutawan tang attention, tanganin ba po so iba pang dahil nag-evacuar, kung medyo ang sitwasyon duman delikado, ipa-evacuar taragiraray. Tanganin po, maging safe ang buhay kan mga katugangan to duman sa costa. Iyo po. Kumusta tad ang sitwasyon ninda duman sa coastal areas, Tabi, Kagawad? Ang sangunyan Tabi, day pang kuyan, day pang masyadong report kasi warang signal, hindi kami magkakontak duman. Pero, kasubagong maagaon, nagpunta sa kuyan sa nung barangay captain duman, kawalan. Medyo okay pa da. Medyo makusuda ang daang alon. Ayun. Makusog na po ang kanduman, Kagawad, ang paros? Medyo paros daw. So, ayun, okay. Pero itong Piuduran, pero itong tumbukan bago, itong West Coast. Garo bagahali sa Tursugon, then tutubukan itong West Coast papuntang Quezon. Opo, oo. Pero Kagawad, kumusta po? May sufficiente kitang gari pwedeng maitao sa mga pwedeng nag-evacuar, Tabi? Tabi ni Mayor? Kasuhapon, si Acting Mayor JP David na nag-purchase na ng mga pang-food pack, pang-relief duman sa kosa. Yung nga pero pa duman na, i-escort ko na, nagaroon minangunyan, so mga relief goods sa kosa ng aga. Okay. Kagawad, salamatan pong maray. Baka po may pangapunan ka sa mga kababayan nindo. Okay. Salamat. Okay, so BP, pasa ko kay Vice OIC, siya ang Acting Mayor digdi sa Ciudad Canligao ngunyan, Vice Mayor David. So dakol po Vice an kwantang an mga iba pes digdi sa Ciudad Canligao, si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Apo, hello Vice.
Good morning, VP Henry. Good morning po, Vice Mayor. Kumusta po ang satuyang number of evacuees? Ngunyan na daw. Sa evacuista po, mugwa kitang 4,027. Wow, dakulaon. Kasi talagang implement na si force evacuation Opo. sa satuyang mga barangay. Maray na lang na nakamonitor kita mag-aga, bagyo. Na-monitor ta nagbaba-baba kita masyado na tumbok digdi sa sentrong Ligaw. Pero tigga mo monitor mi ining coastal barangays mi kasi may report din sa Muya na paglampas duman ang medyo makusog na ang mga balod. Ayun. So, nakaready po kami na ikaraman miniden, expect din na pwedeng tamaan ining Ligaw pati ang lalo na ang coastal barangay. Kaya naka-ready din kami duman. Ngunyan po, pipamonitor ko na lang din kay Kagawad Ted Residilla duman para ugwa kaming update, actual na update. Kasi medyo nadidipis sila kayo mag-contact mo niyan sa mga barangay officials sa duman. Opo. Vice, may kwampo kita? Gari may advance na o may ipapaabot na ayuda sa mga evacuees tabi? Iyo po, as usual po, nagtao na po kita ki mga ayuda sa evacuees. Nainot na si iba. Ngunyan nagpapahabol na lang po kami si mga ararayong barangay. Ipadarami po, medyo sa tingin sa iling ni, medyo kalmado naman. Opo. Kaya na. And kung ngunyan mi po, ipapadara si iba. Ayon, opo. Salamat po, Vice JP. Mabuhay po kamo. Ingat po. Thank you, VP Henry. Opo. Jimmy? Yan tabi, BP, si Vice Mayor Yep David, digdi sa Syudad Canligao siya nag-re-reparo ini, haros mag-araga man ini. Dahil makita ki problema tabi ba sa report ng halimbawa landslide o kung ano man ang mga tumbang kahoy, apira katong sudyan sa tuburan na may tuminumbang kahoy sa Tinampo? So far po, wala pa kitang monitor, wala pang report. Maliban lang yun duman sa tuburan na tigas si Kaso Tulos kanina kang sa tuyang GSO. At the same time, nagtabang din ang DPWH 3rd Engineering District. Okay. Very good. So yan ang sitwasyon sa BBP. Ang focus na dumana sa southern, sa coastal area. Coastal. Makusugan na Oransos. Ipasa ko taon siguro. May number ka gawin ni Sir Noel? Alas 9 na warin, Jim. Alas 9 na eh. Kaya pag ko na magparang. Kaya piyon na lang. Nakaproceed ako naman sa Piodoran. Opo. Na magkataon na malangkaw pa data, ma-high tide pa. Yeah. Ang tubig dagat. Yan sabi, BP, ang sa to yung mga dagdag na informasyon with Vice Mayor Yip David, Kagawad Ted Residilla, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ko alas 3 sa programang Pinky Mo. Goodbye! Di pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Thank you. God is good all the time. Mabuhay.